Bìsch dü au irgendjöpper, wo alles ùffschiebt, beziehungsweise wo eigentlich sehr viel vorhet, wo das wott mache, wo wott go spaziere, wo wott irgendes Video ùffnäh, wo wott, kei Ahnig, irgendwie öppis bastle, aber findet ìmmer wìder de guet alti Ausweg, so, ja, i mach's morn, i mach's dann, oder ja, i bì vielleicht nìt genue guet defür, oder was au ìmmer. Boi, en Ràt: Machet eifach, föhnt eifach demit àn, hocket àn, machet emal, au wenn's zum Beispiel, ja, wenn's drum geht es Buch z'schriibe, schriibet eifach mol 10 Minut. Es mues ja nìt länger si, ùn wenn nüt chunnt, ìsch au ok, aber hocket eifach mol ànne, erwartet nìt, hocket ànne, zum Beispiel wenn ihr s'Buch schriibet, ùn nehmet eifach de Schriiber ìn d'Hand ùn lueget, was passiert, ùn wenn halt glich nüt chunnt, chönnt ihr euch trotzdem ùff d'Schultere klopfe, wil ihr sind 10 Minute ànnegehockt. Ihr habt 10 Minute versuecht, oder? Ùnd am nächschte Tag ìsch es scho eifacher. Ùnd au wenn ein Satz chunnt, habt ihr ein Satz, drum eifach mol loslege.